Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Niech nowy naród wybrany wyśpiewa radość paschalną i nowym hymnem wysławia Chrystusa zmartwychwstałego. Gdyż On, jak lew pełen mocy, podeptał smoka otchłani i tych, co w śmierci zasnęli, obudził głosem ożywczym. Gdy piekło klęskę poniosło, musiało zwrócić swą zdobycz, a rzesza już wyzwolonych podąża śladem Jezusa. Zwyciężył oto Zbawiciel, wspaniały Władca Wszechświata. Mieszkańców nieba i ziemi połączył w jednej Ojczyźnie. A my, oddając Mu chwałę, dobrego Króla błagajmy, by nas wprowadził do domu swojego światła i szczęścia. O, stań się, Jezu, dla duszy radością Paschy wieczystej i nas, wskrzeszonych Twą mocą, do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Przez wzgląd na Twoje imię, Panie, zachowaj mnie przy życiu. Alleluja. Usłysz, Panie, modlitwę moją. W swojej wierności przyjm moje błaganie. Wysłuchaj mnie w swej sprawiedliwości. Nie wzywaj na sąd swojego sługi, bo nikt z żyjących nie jest sprawiedliwy przed Tobą. Albowiem prześladuje mnie nieprzyjaciel. Moje życie na ziemię powalił. Pogrążył mnie w ciemnościach, jak dawno umarłych. A we mnie duch mój omdlewa. Zamiera we mnie serce. Wspominam dni dawno minione. Rozmyślam o wszystkich Twych dziełach. Rozważam dzieło rąk Twoich. Wyciągam do Ciebie ręce. Jak zeschła ziemia pragnie Cię moja dusza. Wysłuchaj mnie prędko, Panie, albowiem duch mój omdlewa. Nie ukrywaj przede mną swojego oblicza, bym się nie stał podobny do tych, którzy schodzą do grobu. Daj mi już o świcie doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Pokaż mi drogę, którą mam kroczyć, bo wznoszę ku Tobie moją duszę. Wybaw mnie, Panie, od moich wrogów. Uciekam się do Ciebie. Naucz mnie spełniać Twoją wolę, bo Ty jesteś moim Bogiem. Niech mnie Twój dobry duch prowadzi po bezpiecznej równinie. Przez wzgląd na Twoje imię, Panie, zachowaj mnie przy życiu. W swej sprawiedliwości wyprowadź mnie z niedoli. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przez wzgląd na Twoje imię, Panie, zachowaj mnie przy życiu. Alleluja. Znowu Was zobaczę i rozraduje się serce Wasze. Alleluja. Radujcie się razem z Jerozolimą. Weselcie się z jej powodu wszyscy, którzy ją miłujecie. Bardzo się z nią cieszcie wszyscy, którzyście smucili się nad nią. Abyście mogli ssać aż do nasycenia, z jej piersi wezbranej pociechą. Abyście z rozkoszą pili mleko, z jej piersi pełnej chwały. Tak bowiem Pan mówi: oto skieruję ku niej pokój jak rzekę i jak strumień wezbrany chwałę narodów. Będziecie jak niemowlęta na rękach noszone i pieszczone na kolanach. Bo jak kogo własna matka pociesza, tak ja was pocieszę. I w Jerozolimie doznacie pocieszenia. Na ten widok rozraduje się wasze serce, a wasze kości ożyją jak wiosenna trawa. Chwała Ojcu i Synowi
i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Znowu was zobaczę i rozraduje się serce wasze. Alleluja! Pan buduje Jeruzalem i leczy złamanych na duchu. Alleluja! Chwalcie Pana, bo dobrze jest śpiewać psalmy Bogu. Słodko jest Go wysławiać. Pan buduje Jeruzalem, gromadzi rozproszonych z Izraela. On leczy złamanych na duchu i przywiązuje ich rany. On liczy wszystkie gwiazdy i każde jej imię nadaje. Nasz Pan jest wielki i potężny, a Jego mądrość niewypowiedziana. Pan dźwiga pokornych, karki grzeszników zgina do ziemi. Śpiewajcie Panu pieśni dziękczynną, Bogu naszemu grajcie na harfie. On niebo chmurami osłania, przygotowuje deszcz dla ziemi, wzgórza trawą pokrywa i ziołami, które służą ludziom. On bydłu pokarm daje, pisklętom kruka to, o co wołają. Nie kocha się w sile rumaka, ani w potędze męża. Upodobał sobie tych, którzy cześć mu oddają, którzy ufają jego dobroci. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan buduje Jeruzalem i leczy złamanych na duchu. Alleluja! Jeżeli Chrystus w was mieszka, ciało wprawdzie podlega śmierci ze względu na skutki grzechu, duch jednak posiada życie na skutek usprawiedliwienia. A jeżeli mieszka w was duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co wskrzesił Chrystusa Jezusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was swego ducha. Chrystus umarł i zmartwychwstał. Alleluja! Alleluja! Chrystus umarł i zmartwychwstał. Alleluja! Alleluja! Aby panować nad żywymi i umarłymi. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus umarł i zmartwychwstał. Alleluja! Alleluja! Nie jest uczeń nadmistrza, ten zaś będzie doskonały, kto się stanie jak mistrz jego. Alleluja! Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
nie jest uczeń nadmistrza. Ten zaś będzie doskonały, kto się stanie jak mistrz jego. Alleluja. Z ufnością błagajmy Boga Ojca, który ustanowił Chrystusa sprawcą zmartwychwstania swoich dzieci, i wołajmy: niech Pan Jezus będzie naszym życiem. Ty słupem ognia oświecałeś drogę swojemu ludowi wędrującemu przez pustynię. Niech zmartwychwstały Chrystus będzie dla nas dzisiaj światłem życia. Niech Pan Jezus będzie naszym życiem. Ty przez usta Mojżesza pouczyłeś swój lud na górze. Niech zmartwychwstały Chrystus kieruje nami dzisiaj przez słowo życia. Niech Pan Jezus będzie naszym życiem. Ty karmiłeś manną swój lud pielgrzymujący. Niech zmartwychwstały Chrystus umocni nas dzisiaj chlebem życia. Niech Pan Jezus będzie naszym życiem. Ty dałeś swojemu ludowi do picia wodę wyprowadzoną ze skały. Przez swego zmartwychwstałego Syna udziel nam dzisiaj ducha życia. Niech Pan Jezus będzie naszym życiem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty w niewysłowionej tajemnicy odkupienia obdarzyłeś ludzką naturę większą godnością niż w dziele stworzenia. Prosimy Cię, zachowaj dary swojej łaski w tych, których odrodziłeś przez sakrament Chrztu Świętego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.